Mosak Batak ima senjata manapor homara. Najoloi hiratorobdo aka bangso Batak na mangatusi jala malomar mosak. Ale tunuaingon dang pola 3B na poso na mangatusi manang naboi marmosak. Dedi Pardede sada na poso Sian Balige Kabupaten Toba Sumatera Utara sahatu saunari di rohahon imana dope maparsyajari mosak. Lumobi nuaingon nunga adong punguan ima One Pride MMA na boi gabe dalan patudu hapis taron marmosak. Marhite One Pride MMA hirim dorohani ibana boi maradu dohot akana posona asing lapatuduhon haja goon ni mosak siatano Batak. Sebagai faktor dari Toba MMA yang membawakan untuk silat bebas pertarungan di One Pride, dan ini menjadi pertama kali saya untuk mengadakan seleksi silat yang saya ikuti, yaitu silat Mosak Batak Toba. Syarat-syaratnya ya memang sudah ditentukan dari sana, yaitu satu video untuk sparring dan kembang silat, dan untuk padding dan showdown. Nuaingon nunga adong piga-piga na poso na olo maparsyajari mosak. Jala marhitei hirim doroha anggiat nian unang laos mago mosak na pinukan ni opusi jolo-jolo tubu na joloi. Siat Toba, Toba TV, mabari tahun.